Kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nifatin te kan thilrit a kan sawng i nikhat nu nikhat teinak he lam a kan hruai zungzal tu kan Pathian a si. Sunparnak hi Bawipa lawng nih co zungzal ko seh ti kha hika zawn ah vun chim ka vun duhmi a si. Pathian ṭha tuk Bible cawnnak zong hika zawn kan vun peh ṭhan lai. Pathian ṭhatnak lawng te si ko ti kha hika zawn te vun langhter ka duh i Tuni kan cawn dingmi Pathian bia kha tlawmpal te a vun sau deuh te men lai ei zaangfah tein a ruah zia nan ka thiamnak lai kha ka zon te vun sawm sia kan duh hna i i cun cu lawng si loin Bible cawnpiaknak kan tuah tikah khan i information bantuk deuh lawng kha teaching cu to inform ti kha si i vun theihter kha si tikah khan theihternak biabul tan tete zong kha kan hman zungzal lai caah khan i a ruah zia zong nan kan thiam lai ti khai ka zon te vun langhter ka duh. Siseh sicun Pathian bia cawnnak ah khan kan vun kal hna lai i i a luancia zerh hnih i kan cawnmi kha tawite kan lungfian khawhnak dingah tuni kan cawnmi kha kan lungfiannak ding caah ka vun kir ta lai. I cucu zeidah si ti si si ahcun a luancia zerh hnih ah kan rak cawnmi cu zeidah si ti cun thiamcoternak kong a si. I thiamcoternak kong a si i khamhnak hi thiamcoternak in a pakhatnak si. Cu thiamcoternak a dih bak cun atu i tahchunhnak ah sanctification kan timi thianhlimternak timi hi a vun rami si. Thiamcoternak dih in thianhlimternak hi a vun ra i cu thianhlimternak dih bak ahcun zeidah a ra ti si si ahcun adoption timi naite kan chimmi chungkhar i lak kha a rai. Cu chungkhar i lak lawng kha si loin fa lak le Jesuh Khrih thluachuah i hrawm kha a dotdot ten salvation a umkal ning, khamhnak kong i umkal ning te si ti kha nan sinah vun langhter ka duh. Thiamcoternak le thianhlimternak hi ai dangmi a si ti hi hika zawn nan sinah vun fianter ka duhmi si. Ai ka zawn ah vun langhter ka duhmi cu caan a luan cia caan ah khan thiamcoternak cu kan rak chim cang i thiamcoternak cu zeidah si ti si ahcun Adam sual i siseh, cucun i kanmah minung sualnak siseh, nawlbia kan zulh khawh lonak sualnak vialte kha biaceihnak ahcun na sual ti kha sual phawt ding kan si. Asinain biaceihnak a sang bik Pathian biaceihnak hmai ah cun zeitindah thiamcoternak a si tiah cun Pathian nih ai thawh i na sual lo ti biachim kha, na sual lo ti thawngthanh kha mah kha thiamcoternak si. Natein thiamcoternak khan mah kha ngaihthiamnak zong ai tel i mah cucun thiamco kha a si cang, ngaihthiamnak zong kha ka zong khan na hmuh. Asinain a vun changtu, a vun rami cu atu ni kan chim laimi thianhlimternak hi a si ti kha nan sinah vun fianter ka vun duhmi a si. I cucu misual nih kan herh bikmi naite zarh a ka chim cangmi misual nih kan herh bikmi cu sual ngaihthiamnak le thianhlimnak, Khrih thianhlimnak a si ti kha hika zawn ah nan sin vun langhter ka duhmi si. A thiang tukmi Pathian hmai kan dir khawhnak dingah misual nih a herh bakmi thil pahnih, sual ngaihthiamnak, thianhlimternak, Jesuh Khrih thawngin cu kan herh bikmi cu kan hmuh ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Cu thianhlimternak kong ti cu hika zawn ah hin ka vun langhter lai. Zaangfah tein next vun ka tuah piak law. Tuni kan cawn dingmi, hi kan zoh dingmi cu thianhlimternak kan timi cu zeidah a si? Ma cucun zeitindah thianhlim nun ahcun kan ṭhan lai? Ma cun zei ruangah dah thianhlim nun ahcun ṭhan a hau timi thil pathum te kha, question pathum te kha minute 5, minute 5 hrawng te khan atu i ka Bible cawnnak kha cu kha cu introduction lawng si rih. E atu i question pathum a minute 5 5 hrawng tein vun chim khawh kai vun i zuam lai. Okay, zaangfah tein next rak ka tuah piak law. Kha Mirang nih cun zeidah si ti cun sanctification timi cu Pathian nih mithiang ah an ser, Khrih thiannak kha an pek ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Cun cu lawng si loin ai vung i tel rihmi cu mithiang kan si cang natein a tanglei zongah ka vun langhter lai i cu mithiang cu Khrih lawhnak a ṭhang chin lengmang ding a kan duh ti kha ei a tanglei zongah ka vun langhter duhmi si. Sanctification timi cu Pathian nih mithiang ah an ser. Cu mithiang sinak cun ṭhang ding na si timi kha ka zawn vun langhter ka duhmi si. A biafang Lai holh in cun zeitindah si ti cun nun thianhlimnak ah ṭhan silole Khrih mui lawhnak ah ṭhan asiloah thianter chin lengmang asiloah sunparter chin lengmang timi kha hika zawn ah ka vun langhter duhmi a si. Cucun hika zawn next rak ka tuah piak la. Kha thianhlimternak timi thil phun thum in a um. thianhlimternak, thianternak timi hi thil phun thum in a um i cucu a pakhatnak cu positional sanctification an ti. Positional sanctification ti cun kha Pathian nih na, na sual lo tiah bia an vun khiah bak khan Pathian mithmuh ah khan a ra chap ṭhanmi cu mithiang na si tiah Bawipa nih voikhat ca an zungzal ca an hmuhmi kha mithiang Jesuh Khrih ruangah mithiang i an hmuhmi kha a luancia caan khamhnak ruang in a vung chuakmi thiannak na comi kha Pathian nih an vun hmuh sin bak ah khan mithiang ti kha zungzal caan na si ti kha thianhlimternak thianternak a pakhatnak a si. Ma cucun a pahnihnak a hun changtu cu atu ni kan vun chim laimi progressive sanctification ti a si. Cucu progressive sanctification timi cu atu in khamh kan si cang i thiannak cheh kan si cang hnu in Khrih mui lawhnak a va ṭhan kha hika zawn i tuni zong i kan vun chim deuh te laimi cu a si. Ma cucu a pathumnak i a rami cu zeidah si ti si ahcun final sanctification ti si asilole ultimate sanctification te mirang nih an ti. Cucu zeidah si ti cun Khrih sunparnak in ni donghnak bik kha kan tlinnak Pathian a kan hmuhnak tlinnak kha ni donghnak bik ah Khrih tlinnak taktak pi kan i thuam te dingmi kha a langhtermi a si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi si. Kha hika zawn vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti si si ahcun nun thianternak kan timi a pakhatnak ah cun nun thianhlimnak positional sanctification timi cu zeidah a si ti si sia cu atu ah kan chim cang bang khan Pathian nih na sual lo tiah bia an vun khiah bak ah khan sual lo tiah thawng a thanh bak ah khan zeidah an langhter ti si khat talei ah khan a thianhlimnak zong kha Khrih nih khan an hrawmh ti khai ka zaw vun langhter ka duhmi si. Phundang cun zeidah si cun sualnak chungin khamh, a ṭhawnnak sual sual biaceihnak chungin Pathian nih an khamh, sual phawtnak chungin an khamh i miding bantukin Pathian nih an vun hmuhmi kha a si ti kha vun langhter ka duhmi si. Khai ka zawn ah hin Pathian nih voikhat a zungzal caan mithiang ah an hmuh cang caah hin Khrih mit in Pathian nih an zoh tikah hin nangmah hmu ti loin Khrih thlarau kha a hmuh cang tikah khan mithiang ah ruah na si cang i cu cun cu na thiannak kha positional sanctification timi cu na thiannak kha zeihmanh nih a hnawt kho ti lo. Na cucaah cun khamh tlau le tlau lo kong zong khin buai awk um ti lo. Voi khat ah zungzal caan Pathian nih mithiang bak ah tu hi Khrih Jesuh ruangah hmuh cangmi lawng te kan si. Kanmah hi cu kan thiang hruai lo, kanmah hi cu i zoh rih hlah usih mu. A ruang cu hika zawn ah Khrih ruangah Pa Pathian mit ah cun khamhmi vialte hna hi zungzal nunnak a ngeimi vialte hna, zungzal nunnak i min ai ṭialmi vialte hna, cauk chung i min ai ṭialmi vialte hna cu Pathian mit hmuh bak ah hin mithiang bak kan si dih cang ti kha hika zawn nan sinah vun langhter ka duhmi si. Khakha mithiang na sinak kha voi voi khat nih voi na sual na tluknak caan nih khin zeihmanh nih a hnawt kho lo. Pathian mit ahcun mithiang na si cang ti kha hika zawn a pakhatnak sanctification ah vun langhter ka duhmi a si. I a pahnihnak i progressive timi cu zeidah si ti cun Pathian mit hmuh ah khamh na co in thianternak an vun cheh bakin na lam thluan kha si. Cucu zungzal nunnak na kalnak ding caan lakkar te na umnak kha a langhter duhmi si. Hika zawn ah zeidah a langhter duh ti si ahcun to be more like Christ, Khrih mui loin cucu ṭhan zungzal kha hika zawn ah a chim duhmi cu a si. I zeidah ka langhter duh ti si si ahcun nitin te Pathian lawhnak ah Khrih mui in ṭhan chin lengmang. Mirang biafang cu a tling ngaimi cu a little less like the world, a little more like Christ ti si. Cucu zeidah si cu nitin te vawlei lawhnak siseh, minung ziaza sining kha hlawt cuahmah i nitin te Khrih mui lawhnak ah duhsah te ṭhan kha hika zawn ah sanctification nih a langhter duhmi cu si ti kha nan sinah vun langhter ka duhmi si. Pathian nih nitin te Khrih lawhnak ah ṭhang ding hi hika zawn ah hin a kan duhmi si. Rome a ngan pariat a mi 29 na rel si zeidah na hmuh lai? 28, 29 na rel na hmuh lai mi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih a thim ciami hna cu a dang tein a thleidan hna ti kha a dang tein a thleidan hna i cu a thleidan hna cu a fapa bantuk an sinak hnga cha si tiah te. Cucaah cun hika zawn ah zumtu vialte hna hi a dang tein thleidan mi kan si i cu a kan thleidannak a ruang cu nitin te Khrih mui lawhnak a si. Khrih nun nun cawn kha a si. Cucaah cun zumtu hna i palh sual lo dingmi cu Pathian nih a kan thim, a kan thleidan khamhnak a kan pek i an huzul cu zei ruangah dah si ti cun Khrih nun lawhnak ah Bawipa nih hin a kan duh ti kha hika zawn ah hin nan sinah vun langhter. langhter ka duhmi cu a si. Phundang cun nutling patling nun ah zumtu nun ah ṭhan zungzal vawlei sining ziaza kha hlawt cuahmah i Khrih nun ah ṭhan cuahmah kha hika zawn i ai tinhmi a si. Cucu khamh kan fian sinin vut tiah kan vun hmuhmi khi si loin tlik i zuamnak i marathon an ti bantukin caan saupi Khrih kan hmuh hlan lo ai zuam zungzal ding kan si. Phundang cun ni kum i Pathian kan dawtnak nakin tukum hin Pathian kan dawt deuh ding khi si. Tukum i Pathian kan dawtnak nak hin hmai kum ah Pathian kan dawt deuh ding khi si. Nitin te zumtu cu a ṭhang chin lengmang ding Khrih mui he a lo chin lengmang ding kan si ti kha hika zawn ah progressive nih ai tinhmi cu si. Cucun final sanctification cu zeidah si ti cun kuat khat Johan a ngan pathum a me pahnih na rel ahcun zeitindah ti ti si si ahcun ka vale hna atu ah hin zei kan lawh lai ti hi a fiang rih lo ee ti zei kan lawh lai ti hi a fiang bak lo zumtu kan si cang natin khamhmi kan si cang nain zei bantuk kan lawh lai fiang lo natin a fiang bakmi zumtu nih hngalh lo awk a ṭha bak lomi kan theihmi pakhat tu cu Jesuh bantukin Jesuh kan hmuh te tikah cun Jesuh bantuk kan si lai ti cu a fiang bakmi si ti ti. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih bantuk Jesuh Khrih bantuk kha kan si lai ee ti Jesuh kha a mui in kan hmuh te lai ee ti. Kha vun langhter ka duhmi cu zeidah si ti cun mithiang ah Pathian nih a kan hmuhnak kha ni donghnak bik ah cun kha thiannak kha Jesuh kan hmuh te tik cun kan i hruk lai i cu Jesuh Khrih tluk te cun vancung ah hin khua a sa khomi Pathian a hmu khotu kan si te lai ti hi hika zawn ah hin nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Kha si cun next ah kan vun kal lai i zeitindah cu nutling patling sinak ah cun kan ṭhan khawh lai ti kha hika zawn ah vun langhter ka duhmi a si. Hika zawn kan theih zungzalmi si hi cu kan chim zungzalmi kha si ko natein ka nolh ṭhan zungzal rih ko lai, kan nolh zungzal ko lai. A ruang cu theihter ṭhan lengmang kha kan hauh caah khan ka vun nolh lai. Kha si cun next rak ka tuah piak rih ko zangfah tein. Okay kha Khrih lawhnak ah cun zeitindah kan ṭhan lai ti ahcun Pathian bia ei ciah bakmi kan si hau ti hi hika zawn ah hin vun theihter ṭhan kan duh hna. Lamdang a um lo, lamdang hlei khi um lo, na theih cia khi si ko. Tuah te khi a hau bakmi khi si ko. I cu caan Johan a ngan 17 a mi 17 a timi cu ka pa biatak in ka mi hna hi thianter hna ti. Biatak cu na bia a si tiah ti. Kha nu le pa nai ka zawn ah Khrih mui kan ṭhan khawhnak ding a langhtertu lam pakhat i kan thiannak lei a kan hruaitu cu Pathian bia a si cu. Pathian bia hi tampi na nun ah nei chiah cun na nun hi dusa tiah thiang cuahmah ko lai. Sualnak zong hi hlawt nangmah te i a hau lo. Pathian bia tu khat sia law dusa tein an ṭil cuahmah ko lai. An ti cuahmah lai. Mah kha kha si. Cucun a tanglei ah Efesa ngan paruk a mi lei suri a timi cu thlarau nih vainam an pekmi hna nan hriamnam kha hmang u timi cu thlarau vainam hriamnam cu zei si Pathian bia a si cu. Minung tampi cu Pathian bia kha kan ruahnak kan i chiah ti lo, kan duhnak ah kan i chiah ti lo tikah khan Satan nih a lamkip in a kan doh tikah vawlei nih a lamkip in a kan doh tikah khan zeidah cang cang ti ahcun vainam kan ngei ti lo cu, a kan thluk zungzal cu. Kha cu cun Satan hi tuk ve ding in si cu, tukforhnak rat tik hin Pathian bia an doh ve ding kha si cu mu. Cucun nang le kei hi atu hin vainam lo in a tlong lengmi kan tampi cu. Hriamnam ai telmi cu vainam dok a si cu. Kha cucun Pathian bia hi ma cucun hika zawn ah Kolos a ngan pathum am hi lei ruk a timi cu let the words of God be richly indwelt in your mind ti phundang cun Pathian bia kha fimnak hen nan ruahnak khan tampi khong u ti i chia u ti. Cucun hika zawn ah Hebrew a ngan 14 a pali a me 12 a timi cu Pathian bia cu kam hnih har vainam nakin a har deuh. A ṭhawng tukmi Pathian bia a si. Nulepa hna, a ṭhawnnak hi zei ah dah kan teh ti ahcun Pathian bia kan theih tik, Pathian bia kan i chiah ahcun lungre theih caan ah Pathian bia nih dawk daihnak kan pek cu. Cucu a ṭhawnnak si cu. Mah kha dawk a ṭhawnnak cu cu lungdongh tuk lio ah khin hnangamnak a kan pek cu. Mah kha kha a ṭhawng a ti duhmi si. Pathian bia hi kan chim tikah mi nun a thleh a bauh dih tikah khin mah kha kha dawk a ṭhawnnak a langhtertu cu si cu. I cucaah cun Pathian bia hi tampi in a khong ding kan si. Kan caan pekmi hi zeidah a lawh cio cu lo cun Khrih mui hi kan lo lai lo i vawlei mui hi kan lo zungzal ko lai. Na thiang cang ko, thian khan cheh cang ko. Pathian mit ahcun natin Pathian sunparnak vawlei ah na langhter kho lai lo. Mah kha kha hi ka zawn ah vun langhter ka duhmi si. A pahnihnak kan vun zaangfah tein okay kha thlacam biaṭhing te si ko thlacamnak Pathian he pehtlaihnak Kolos a ngan zei lo ah Kolos a ngan pathum a me pahnih a me paruk a timi cu Jesuh Khrih cu nan bawi ah nan i lak cang caah amah he pehtlai in nung u a kan ti. Na bawi an nei lak cang ahcun a naw zul ti duhnak a si. Amah he pehtlai in nung u tiah ti kha thlacamnak Efesa ngan paruk a hme hlei riat ah zeitindah ti ti ahcun thlarau nih an hruai hna ning paoh in zeitik caan paoh ah thla cam u law ti ti. Hi hi Pathian bia nan ngaih cuahmah lio zong thlacam khawh si cu. Nangmah lungchung tein Bawipa speak to me bia ka ruah ko tiah thla na cam kho ko cu tu hin hla na sak pah cuahmah zong thla na cam kho. I Bawipa nih thlacam an so vun chim ka duh mi cu thlacam duhnak na ngeihmi Pathian bia rel na duhmi hi zeidah si cu cun thlarau thluachuah ai tel cu mi hi thlarau thluachuah ai tel mi a si. Cucu ni ka zon kuat khat Thessalon ngan panga mi le ruk kan theih zungzal a zungzal in thlacam u. Bawipa he pehtlai in nung zungzal u. Ai atu caan ah kan ni kan Khrihfabu hoi hna hi kan khuk hi ai din tuk sual hnga maw? Kan keng hi a dam tuk sual hnga maw? Pathian hmai in kan mitthli a tlawm tuk hnga maw? Cucaah cu atu caan hi kir caan a si, Bawipa mithmai kawl caan si. Bawipa mithmai kawl ṭhan hna usih. Bawipa hi hlam ṭhan hna usih. Jeremiah nih timi ka mi hna hi Pathian an hlam lo ee tete a kawl zong an kawl ti lo ee tete cun ka zong Pathian hoi hna hlam ti lo nak na ngei sual maw? Pathian bia vun hlam ṭhan hna usih ti kha thazaang vun pek ka duh mi si. A tangah vun ka kalpi tak ṭhan lo zaangfah tein. Okay, si cun nika zon ah vun langhter ka duhmi cu zeidah si cu fellowship zumtu hna i hawikomhnak, Pathian bia ruahnak, Bible study tuah ṭinak, thlacam ṭinak, hika zon ah i hawikomhnak, zumtu i hawikomhnak ah hin chim ding vun tampi na te. Kolos angan pathum am hi le ruk ah zeitindah ti ti cun i hawikom Pathian thangṭhatnak hla sa ṭiu, hla thiang kha sa ṭiu, i zawn ṭiu, hmun khat ah ṭhang ṭiu, lawmhnak Pathian kha thangṭhat ṭiu law tiah thazaang pekmi kan si. Cacun zumtu hna thlacamnak an ti tik zong kan chuah ding bak si. Tete kan khan ding si. Bawipa nih a kan pekmi kha makhan nih khan Khrih nun lo ah kan ṭhanter cu kan nun kha a harter. Next ka tuah piak ko lo zong fatin. Ma cucun peknak ah hin hika zawn zong ah hin a um. Thessalon mi hna kong zong ah a langhter, Thessalon zeilo zong ah Macedonia mi hna zong ah a langhter. Cun cu lawng si Korin mi hna zong kha pek nun hi zei hnga dah i lawh ti cun Khrih nun hnga i lo tiah khan a kan timi si. Cucu zeidah langhter ti cu Khrih cu mirum a si nain nanmah ruangah misifak ah ai cang ee tiah ti. Cucun pek kan ti tik hin phaisa lei lawng ruat lo ding. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah, talents, fimthiamnak thluachuah vialte hi pek ding, Bawipa sunparnak ca i hman ding. Ma cucu hika zawn ah kan thlarau nun a ṭhantertu, Khrih mui kan nun ah a lohtertu si. A tanglei ah zangfah tein rak ka ti piak rih ko law. Ma cucu a donghnak ah cun zeitindah Pathian mui ah cun kan ṭhan khawh lai ti cun Khrih lawhnak cun kan ṭhan lai cu thawngṭha share ding kan si. Paul nih ka zong kuat kha Korin a ngan pakua lei ruk lei riat ah timi cu thawngṭha ka chim men ruangah ai porhlaw ding ka si lo tiah ti. Thawngṭha ka chim men ruang ruang hi ai porhlaw ding ka si lo. Thawngṭha rak chim hlah ning zeitlung dah ka ca poi hnga tiah ti. Hi thawngṭha ka chimnak hi midang nih a kan fial ruangah si lo. Keimah te nih ka rian a si ti ka theih ruang tu ah ka ṭuan eh tiah ti. Cu ka rian ka si ti ka theih tikah ka ṭuan tikah lungdaih hnangamnak ka ngei eh tiah ti. Cucaah cun hika zawn nan sin vun langhter ka duhmi cu Bawipa nih rian pek ciomi kan si. Kanmah hi rian ṭuan cio ding kan si. Khi kha kha kan tuah tikah khan Khrih nun ah khan kan ṭhang cu, Khrih mui kha kan lo chin lengmang ti kha hika zawn te vun langhter ka duh. Si cun kha a tanglei ah a herh cun thawngṭha zong in saupi kan chim te lai. Zei ruang ah dah nun thianhlimnak cu kan ṭhan a hauh ti si si ahcun hika zawn ah hin next rak ka tuah piak rih ko. Pathian hi a thiangmi Pathian si, kan biakmi Pathian si. Kan biakmi Pathian a thiang tukmi si i a ngeihmi thil vialte hi a thiangmi lawng te an si. E ma cucun zei ruang dah si cu a umnak hmun zong hmun thiang a si. Next rak ka tuah piak ta lo. Ka next rak tuah piak ta lo. Israel fater vialte hna a thianter hna, ka thianter hna ti a ruang cu Pathian ta si. Israel mi vialte hna a thianter hna. Cun cu lawng si a ngeihmi temple i pek dingmi vialte hna kha a thianter dih hna. Cun cu lawng si loin Bawipa ca i pek dingmi thil vialte, tabernacle vialte hna zong kha thianter dih a si. Ma cucun a umnak ding hmunhma zong thianter a si. Ma cucun zeidah si rih ti cun Moses kha timi cu Moses na keden i phoi rak nai deuh ti hlah, na umnak hmun kha hmun thiang a si. Zeiruang Bawipa a um. Ma cucun hika zawn ah zeiruang dah Bible hi Bible thiang kan ti, zeiruang dah Israel hi miphun thiang tiah kan ti hna, zeiruang dah Khrihfabu thiang, zeiruang dah thla kan cam ti na tlang thiang ti zong kan hman tawn. Zeiruang dah a thiang tiah kan ti ti cun Pathian kha thiangmi si cu a thiangmi thil paohpaoh cu Pathian sinin a rami Pathian he ai pehtlaimi lawng te si. Cucun nang le keimah zong zumtu mithiang hna ti kan sinak hi a ruang cu a kan ngeitu pa ruang a si. Cucaah cun Pathian nih a kan duhmi kan zapi te thian ding a si. Nun thiannak, nun thiannak a ṭhan i ni donghnak bik i a kan duhpiakmi cu kan zapi te Khrih bantukin um dih kha kha mui kha zoh in a kal ding kan si ti khai ka zawn nan sinah vun langhter ka duhmi si. Thianter cangmi kan si, thianter cuahmah mi kan si, thianter te lai mi kan si ti kha tuni Pathian bia nan sinah vun chim ka duhmi si. A ṭhami um cu Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh.